Tere päevast, alustame Riigikogu juhatuse pressikonverentsi. Tund aega tagasi kell 10 pidas Riigikogu täiskogu selle koosseisu viimase istungi ja nüüd on teie ees Riigikogu esimees Jüri Ratas, aseesimees Helir-Valdor Seeder ja aseesimees Martin Helme, et teha kokkuvõtteid Riigikogu 14. Koosseisu tööst. Teeme kõigepealt sõnavõtud, siis võtame küsimused ja siis saame jätkata eraldi intervjuudega. Ja aitäh, et head ajakirjanikud, et ma arvan, et see 4 aastat on olnud 14. Koosseis päris keeruline kõik, mis meie ümber on toimunud. Võib julgelt öelda, et sellest 4 aastast üle poole me oleme olnud sellises kriisis, koronaviirus, sealt edasi Vene agressioon ja sõda Ukrainas. Ja loomulikult päris palju on see Riigikogu pidanud tegelema ka toimetuleku teemadega. See 4 aasta ju sekka jääb 3 Eesti valitsust, mida varasemalt polegi vist nii olnud. Nii et loodame, et järgmine koosseis poliitselt võiks olla stabiilsem. Nüüd, mis ma tahan veel öelda, et minu mõelest on nagu mitmed olulisi ka nagu tähtpäevi või verstaposte, mis on selle 14. Koosseisu juures olnud. Üks on see, et me tähistasime 30 aasta möödumist Eesti isesuse taastamisest. Me tähistasime 100 aasta möödumist Riigikogu hoone ehitamisest eelmisel aastal. Ja siia aega mahub ka see, kus toimus selles mõttes kella osuti muutus, et Eesti on elanud ja olnud kauem iseseisev kui okupeeritud novembri lõpus 2021. Kui rääkida statistikast, siis meil on olnud kokku 467 istungit. Toimus siis 16 erakorralist istungit ja seda erakordset aastat, mis eelmine aasta oli, seda näitab ka see, et 11 oli neilist eelmisel aastal. Alati on küsimus palju lõpuni ei menetlemata, võib siis öelda, et kukkus välja 70 eelnõu, mis on seotud siis volituste lõppemisega ja eks siis 15. Koosseis peab otsustama, mis nad sellega edasi teevad. Töötas 6 välisdelegatsiooni, 68 parlamendirühma ja 98 ühendust. Ma arvan, et Riigikogu näitas selles mõttes nagu päris suurt aktiivsust ka välispoliitikas ja suhtlusel peale seda koronaviirust. Ja ma arvan, et see on hea, et ma pean oluliseks tegelikult demokraatias seda, et parlamendid ja parlamendi liikmed omavahel suhtleksid. Ja seda on Riigikogu liikmed hästi teinud, ma arvan. Nüüd, mis ma veel soovin öelda sissejuhatuseks, et eks Riigikogu oli väga aktiivne ka Ukraina teemadel erinevate avalduste pöördumiste vastu võtmisel alates eelmise aasta 23. veebruarist. Ja ma arvan, et see on näidanud ka seda, et Eesti on mänginud aktiivset rolli just selle teema eeskõnelena, aga välispoliitikas. Tahan öelda Helirile ja Martinile aitäh, kes on olnud Riigikogu juhatuses minu ametikaaslased. Oleme seda Riigikogu koos kolmekesi juhatanud. Paljud Riigikogu liikmed selles koosseisust ei kandideeri. Mõned on olnud Riigikogus 5 koosseisu. Nii et kõigile neile, kes enam, ütleme, kandidaadi karusselli ei lähe, et suur tänu selles, mis nad on teinud Eesti inimeste ja Eesti riigi heaks. Ja teistele kandidaatidele siis soovida jõudu. Nii et mina siin lõpetan. Aitäh, Karin. Aitäh. Ega väga palju Jürile sissejuhatuseks lisada ei ole. Jüri andis ka siin sellise statistilise ülevaate, aga minu rehkenduste ja mälestamiste kohaselt on ikka selle koosseisu jooksul olnud 4 erinevat valitsust. Ma pean Kaja Kallase vähemusvalitsust ka nii-öelda iseseisvalt valitsuseks tinglikult küll. Aga nii see on reaalselt olnud, nad on siiski tegutsenud. Korona aja kohta ma ütleks nii palju, et lisaks kogu ühiskonnale mõjutas see ikkagi ka Eesti parlamendi tööd ja tundub, et jäädavalt ja see hübriidkoosolekute kultuur, mis siis sisse viidi, on jäänud ja minu arvates ei ole see hübriidkoosolekute kultuur sugugi sama kvaliteediga, mis
traditsiooniline koosolekute kultuur varasemalt on olnud. Et minu üks ootusi ja lootusi on, et suurel määral taastub ikka see tavapärane töö, kus inimesed saavad füüsiliselt omavahel kokku ja see traditsiooniline koosoleku kultuur saab ka siin parlamendis taastatud komisjonide tasemel. Riigikogu saalis on ta õnneks taastunud. Ja loomulikult Ukraina sõda on muutnud Eesti parlamendi tööd ka sisu poole pealt, nii meie seadusandlust kui rahvusvahelist suhtlemist läbi avalduste pöördumiste, aga ka füüsiliselt läbi erinevate delegatsioonide ja suhtlemise tihedalt ja mitte ainult Ukrainas käimistega, vaid laiemalt ja see on võimaldanud Eestil, Eesti poliitikutel rääkida rahvusvahelise poliitika kujunimisel rohkem kaasa kui enne sõja algust ja Eesti osakaal või erikaal ja seal hulgas ka Eesti parlamendi ja parlamendi liikmete erikaal on kindlasti suurenenud ja mul on hea meel, et me oleme seda ka väga mõistlikult ka Eesti julgeoleku huvides ära kasutanud ja mina samuti tänan kolleege Jüri Sind ja Martin Sind selle hea koostöö eest ja võin kinnitada, et juhatuse tasemel on see koostöö olnud väga asjalik. Nagu me teame, juhatus peab seadusest tulenevalt langetama otsuseid konsensus alusel ja praegu on suhteliselt unikaalne olukord Riigikogu juhatuses, kus enamus kuulub opositsioonile, nii esimees kui ka aseesimees, kaks liiget on opositsiooni poole pealt ja mina ainsana esindan siis praegu koalitsiooni, aga me oleme ilusasti Riigikogu töö korraldamisega hakkama saanud. Nii et aitäh. Ma mõned sõnad võib-olla lisan, et kui Jüri ja Helir on ikkagi vanad parlamendi hundid ja istunud Riigikogu juhatuses varasemalt ka mitmel korral ja pikki aastaid, siis mina olen Riigikogu juhatuses nüüd olnud 2 aastat, on väga põnev olnud Riigikogu tööd avanud hoopis teise nurga alt kui lihtsalt realiikmena või fraktsioonitöö või komisjonitöö. Ja mulle ka tundub, et ja kus juures ka selle 2 aasta jooksul on koosseis muutunud, et ennem oli siin ju Hanno Pevkur. Nii et mis võiks tagasi vaade 4 aastal olla on see, et ma arvan, võib olla väga rahul selle üle, et Eesti parlament on jätkuvalt üks elus organ, kus toimub väga elav poliitiline debatt. Et ja me kõik teame, et kuritarvitatakse näiteks neid samasid protseduurilisi. Tuleb ikkagi meelde tuletada, kes sellega alustas. Sellega alustas tollane opositsioonierakond Reformierakond ja kui juba see pasta on tuubist väljas, ega teda sinna tagasi toppida on keeruline. Ja see obstruktsiooni asju, me nägime vist esimest korda 30 aasta jooksul, kui valitsuserakond teeb obstruktsiooni seaduseelnõudele. Et siin on ikka väga lõbus olnud 4 aastat järjest. Ja seoses siis ütleme sellega, et 3 korda on koalitsioone vahetatud, on ka ju iga kord muudetud komisjonide juhtimist, iga kord on ümber valitud, siis muutunud pärast seda juhatuse koosseiselt. Hästi dünaamiline koosseis on olnud, ma ütleks niimoodi, et sellist mingit vaikset tiksumist siin kindlasti olnud ei ole. Eelnõude arvu osas, ma arvan, me oleme suhteliselt samal tasemel kui keskelt läbi selline 700 või sinna kanti eelnõud ühe koosseisu jooksul tavaliselt esitatakse ja siis mingisugune hulk jääb meist alati menetlemata. Üks väga huvitav fun fact veel, et meil on üks eelnõu, mis liigub koosseisust järgmise koosseisu edasi, see on välja kuulutamata seadus, mille president jättis välja kuulutamata, mille Riigikogu koosseis otsustas vist 2 nädalat tagasi või 3 nädalat tagasi, et võtab uuesti arutamisele ja see siis vastavalt reeglitele ei kukku mitte koosseisu lõpus välja, vaid järgmine koosseis peab siis seda arutelu jätkama. Ja ega ma ka muud ei oska arvata, kui et ühe võibolla asja ka veel, et ma vaatsin siin mõni aeg tagasi enam vähem iga valimisega vahetub Riigikogus seal kuskil veerand kuni kolmandik Riigikogu liikmetest. Et see on nüüdkene, lihtsalt nii on paika loksunud see, kas see on hea või halb, et ka Riigikogu liikme töö on siiski selline töö, kus sul on väga palju kasuks see, kui sul on vilumust, kui sa oled siin kogenud, kui sa tead, mis moodi käivad menetlused erinevate eelnõude liikidega, millel on 2 lugemist, millel 1 lugemist, millel 3, kuidas tehakse obstruktsioone, kuidas tehakse muudatusettepanekuid, kuidas kutsutakse tagasi komisjoni esimehi ja nii edasi, et see kõik on, tuleb elukogemusega või töökogemusega. Ja samal ajal on ikkagi väga oluline, et poliitikas tuleb ka värsket verd peale, ma arvan, et me näeme seda järgmises koosseisus ka, et tuleb kõvasti värsket verd peale ja see kindlasti on kõik Eesti demokraatiale ja parlamentaarsele demokraatiale hea. Ja selles mõttes on valimised ühed toredad asjad.
Suur tänu ja nüüd on võimalik küsida. Palun öelge oma nimi ja väljaanne ja kellelt küsida soovite. Uku. Uku Toom Eesti Raadio. Ma tahaks ikka sellest rääkida, mis tegemata jäi. Et 70 eelnõu menetlusest välja, seda võib-olla ei olegi nii palju. Mulle tundub, et eelmistel kordadel on isegi rohkem olnud. Ja osa on neid, mis nagu nii poleks enamuse poolehoidu saavutanud. Ma vaatasin umbes 20 endast on kõiki võimalike maksude ja aktsiiside ja teemadel. Aga öelda mulle seda, et mida teie arvate, mis kripeldama jääb, et mida ikkagi oleks pidanud vastu võtta või mida oleks pidanud ära tegema. On siis need, noh, nendes mingi iva ja nendes eelnõudes on esimese lugemise nad läbisid välja nende jälle. Et ma ei tea, kui alustada. Et aitäh, et ju see iva on olnud siis selles, et eks väga paljud ole ju antud sisse opositsiooni poolt ja ju see iva on olnud see, et see on olnud ka ühele koalitsioonipartnerile vähemalt oluline temaatika ja see on kõige mugavam ju istuvale koalitsioonile alati öelda, et me menetame esimese lugemise ära ja siis ta sinna sahtlisse komissioni jääb. Ega see kokkuvõttes nagu hea praktika ei ole, et tegelikult on paremad selged lahendused, et kas see läheb välja või ei lähe välja. Jääb edasi menetlusse ja mõnikord, kui ta on edasi jäänud menetlusse, on juhtunud ka seda, et opositsiooni eelnõu on olnud just sel hetkel kulunud väga marjaks ära. Et ma mäletan, see haiguspäevade hüvitamine, see oli mis eelmisel aastal, kui me tegime ka erakorralise istungid, oli just opositsiooni eelnõu. Aga nüüd, kui küsimus on, et mis oleks võinud minu arvates ära teha, et ma arvan, et rohkem neid seadus eelnõusid, mis on selles ajas ja ruumis vajalikud. Ja selles ajas ja ruumis vajalikud on minu hinnangul need, mis aitaksid meie majandust, mis aitaksid tegelikult meie ühiskonda. Et see on nagu väga, väga konkreetselt öeldud. Ja me näeme seda, et kui lähiriigid teevad kõik selliseid samme ja meie ei tee, siis midagi ole teha, et kannatavad meie ettevõtted, kannatavad meie tööhõive ja ka inimesed. Ja statistika näitab selgelt keelt, et kes täna kriisis nagu teeb jõulisemaid samme, see tuleb ka kriisis kiiremini välja. Nii et, ja noh, ma arvan, et üks märgiline asi minu mõelest, ja ma umbes aiman, mis on aiman, eks oli see Reformierakonna soos, mitte teha, aga ma arvan, see vähiravimite käibemaks, et see tundus, et see nagu läheb, paljud algatasid seda erinevast fraktsioonidest, tundus, et seda on võimalik selle lõpus finishis ära teha ja et see jäi, ma arvan, et see võinuks küll saada seaduseks. Aitäh, Helir. Jaa, Eesti riik on nagu Tallinna linn, mis kunagi valmis ei saa. Ja selles mõttes on see täiesti normaalne ja loogiline, et mingisugused eelnõud on menetlusetappis ja nüüd koosseisu volituste lõppemisega langevad menetlusest välja. Martinile lisaks ma tahan öelda, et üks eelnõu on veel selline, mis võib jääda õhku ja järgmise koosseisu edasi menetleda, on see punamonumentide seaduse eelnõu, mille parlament eelmisel nädalal vastu võttis ja mida president veel välja ei ole kuulutanud. Ja juhul, kui ta tagasi selle saadab, siis see jääb järgmisele menetlusele või järgmisele koosseisule menetleda. Aga kohalik omavalitsuse korralduse seadus on üks selline hästi mahukas seadus, mis võib olla väga palju tähelepanu ei ole saanud, seal ei ole niisuguseid tugevaid erakondlike kirgesid taga, aga see ometigi ei vastu võtmata, sest teatud erimeelsused koalitsioonis oli ja me soovisime seda veel täiendada ja nii ta lõpuks vastu võtmata jäigi. Aga see on aastaid ette valmistatud uus tervik tekst, sellest on kahju, aga ma olen ka kindel, et järgmine koosseis võtab selle ühe esimese eelnõuna ette ja menetleb seda edasi, et see kindlasti ei ole tühja läinud töö ja see eelnõu saab ka järgmise koosseisu poolt vastu võetud. Ja no kui sa küsid, mis on kripeldama jäi, mis vastu jäi võtmata, no väga palju asju oli, mis olid pooleli ja jäid vastu võtmata, kui meie valitsus kukkus, noh kõige võibolla paremini ilmestab seda see referendum, abielu referendum, mis ju kukkus läbi ja ka siin oli ka välismaalaste seadus, millega me tahtsime immigratsiooni oluliselt piirata ja terve hulk muid asju. Aga sellegi poolest need asjad, mis tegemata jäid, eks me siis küsime mandaati ja proovime järgmise koosseisus ära teha igal erakonnal omad teemad. Paar asja ma võib-olla märgiks. Üks on see, et kuna vahetus valitsusi nii mitu korda, siis juhtus sedagi, et uus valitsus võttis eelmise valitsuse poolt ettevalmistatud seaduseelnõu, pööras sisu pahu pidi
ja võttis ta vastu. Mis on üks põhjus, miks meil on neid nii-öelda menetlust välja kukkuvaid eelnõusid tavapärasest vähem. Ja, aga kõige-kõige olulisem on ikkagi meeles pidada seda, mida ütles Benjamin Franklin, Ameerika iseseisvusdeklaratsiooni ja põhiseadus üks autoritest, et mitte ühegi inimese vabadus, varandusega elu ei ole väljaspool ohtu, kui seadusandja koos istub, et mida vähem seaduseid tehakse, seda parem ikka. Kas kunagi tuleb kokku Riigikogu, kes suudab presidenti valimise seadust mõtta? Läbi referendum ikka. Vaata, siin on kaks asja, üks on põhiseadus, et kas valitakse rahva poolt või mitte ja teine asja on presidendi valimise, siis see päris korraldamise seadus, et noh, see ei vaja nii kõrget lävendit, aga noh, see ei lahenda midagi eriti. No ma saan aru, kui sinu küsimus on seotud prognoosidega tuleviku osas ja soovidega, siis on vastav, et mina küll soovin jah, seda muuta, et see tuleneb minu poliitilisest põhimõttest, et see võiks olla otsedemokraatia. Aga ma loodan, et see küsi järgmise küsimus, millal selline riigu? No ma arvan, et Eesti elus on täna oluliselt tähtsamaid küsimusi kui presidendi valimisseadus. Et mina küll julgen prognoosida, et järgmine koos siis küll selles osas mingid olulisi muudatusi ei tee. Kas on veel küsimusi? Kui küsimusi ei ole, siis on võimalus eraldi. Aitäh! Aitäh! Aitäh!